When Bombo Janice, deti may nga pasamak iti Tacloban, ket may bagata yung may nga nakamames nga pasamak ti uneg ti eskwela. Nga mangted iti nakana nga panagbuting haan laeng nga dagiti agad-adal iti deta nga lugar. Ngem iti entire nga Philippines ket posible nga dagiti estudyante ket agbuteng o repe dagiti naganak, dagiti mangisurusuro, tahan tayo nga ammo Bombo Janice sayang ngamin nga dagiti nga pasamak ket is just happened, no? Hantay nga ekspektaran nga dagiti estudyante nga mabalin nga makaarami diti kakastoy taan nga rod ket ti ipapaadal ti eskwela ket nakadado nga nasasayat nga values ngem no apay nga adda dagiti kakastoy nga pasamak ket no mangyari dagitoy Bombo Janice ket mangited iti dakkel nga epekto iti buong bagatelatan nga pagilyan tayo Bombo Janice. Okay. So, deti kasi nga trauma, ma'am, posibleng kasano iti nantay agbayag iti sumagmamano nga bulan, taon, wenno deta ma'am ket bit-bit-biten da possible nga bit-bit-biten da iti tungpal biag da, ma'am. Bombo Janice iti ti trauma kung natin malatana yan. Dagiti nga pasamak ket mabalin nga agdaduma iti panangawat o panang tanggap dagiti ubing ken dagiti naganak ken dagiti memestra tagsasabali tayo nga rod ti bagbaga tayo nga pigsa ti pakinake madadagiti estudyante nga talagang nakapsut daw when ibaga tayo latan nga week no in dealing with this situation sa damo dagiti estudyante nga napigsa ti pakinakom da ket dagiti possible nga maka-recover no iti na bagatalatan nga longer shorter time kung natalatan nga madami tigiti estudyante nga talagang nakapkapsot laeng iti panagriknada ket mabalin nga daytoy ket agbayag Bombo Janice hantay nga maibaga bulan tawen no dependent to iti support system nga ipaay iti aglawlaw dito nga ubing dito nga ubing ayan no napinda si support system iti pamilya aket ken siguro iti panangyarkararagmeten na ket malampasan damet dagitoy nga ibaga talatan nga experience Bombo Janice. Okay, ma'am. So, ma'am, dati kastoy nga pa nagpasarda iti trauma, ana iti posibleng maapektaran na, ma'am, nagruna ket ubing na dagitoy, agad-adal da pay laeng ma'am. Posible Mm. kadi nga ti maawan iti focus da, at tay time nga maawan iti focus da, ano anyaman, Ma'am Divine? I-share ko lang Bombo Janice dagiti posible nga epekto aya ti violence iti uneg iti pagadalan kadagiti agad-adal. Umuna, mabalin nga dagiti estudyante nga makakita ti kastoy nga naames nga pasama ket agpasar iti anxiety no dati nakana nga panagnerbyos panagbuteng nga sumrek no depression can post traumatic stress disorder kunana so ti post traumatic stress disorder ket dagiti simptomas na nga dagiti ket mabalin nga i-discuss dagiti magmatmaton iti guidance office no may sa kadagitoy ket datay flashbacks nga mapasaran dagiti ubing nightmares kasjay panag ikikis no at adda nga rod iti PTSD da so ti may sapay nga posibleng epekto na dagitoy Bobo Janice ket mabalin pay nga dagiti ubing ket makarik na ti panagbabawen no pan nakapukaw iti kumpiyansa ti bagbagi aya napalaos sa panagbuteng nga mapanagbasa wenno agatendar iti klase ken saanen nga rumwar wenno tekun ko na tayo nga social withdrawal tadi nga napalaos sa panagbuteng da handa laengen nga pampanunutan nga posible nga mapasamak ti uneg ti eskwela mabalin nga panunutan da nga even outside the school no things like this can happen no may sapay Bombo Janice mangitunda pa daytoy iti panagbabati academic performance kadagiti ubing nakaimatang iti kastoy nga pasama ti Philippine Institute for Development Studies ket ibagbaga na nga dagiti nakaimatang kadagiti kastoy nga pasama ket talagang dakkel ti panakainaig na aya iti panagbaba iti academic performance da Isapi Bombo Janice ket dati absenteeism no handa nga kayatin absent data di nga rod buteng da nga mabalin nga bakay sudamet uno da man mangyari nga kastuyen so nga ay kayat dati absent ken iti worst Bombo Janice ket dati
handan nga kayat iti mapan agbasa. Ta ti mang pigpigil kadakwada ket di nga rod na palaos nga panag buteng da ken ure pwede iti naganak no daduma baka peket din ti buteng damit ket handa pa nga payagan dagiti estudyante wala anak dang mapaniskwela Bombo Janice. Okay, ma'am. So, ma'am, detoy kastoy nga malaksid ka rin kitay natnagan na digiti naganak ka. Napimpintas ka din no ikonsultar da, kumakas ka da kayo nga professional sa ma'am. Masapul ka din nga agkonsultar dan ka rin ito. Tapno no malapdan, DJ posible nga at adapay nga negatibo nga resulta na itireto nga pasamak nga nakita da na imatangan da nga kinabayolente, ma'am. Bombo Janice no makita da dagiti simptomas aya ket gutguti-gutin tayo dagiti naganak nga agtawag nga rod aya ti daytoy napina sa programa iti gobyerno provincial tayo ti Speak Up I'm Here ngem ilawlawag ko lang Bombo Janice itatta nga gundaway akit hanak nga parte daytoy nga programa iti gobyerno provincial tayo ta naka-resign akon ngem agtultuloy daytoy nga napintas nga programa iti provincial government tayo isu nga guti-gutin tayo dagiti naganak nga agtawag ya at dagiti nalalaing nga counseling professionals nga agserserbi it is Speak Up I'm Here ket no makakita da dagiti anak da ket adda dagiti simptomas iti PT dagiti post traumatic stress disorder nga kung kuna tayo aket napimpintas nga iumanda at ano da duma dagitoy kasi nga pasama ket napimpintas metlaeng nga igaman dagiti experts kung natin manlatan, Bombo Janice, dagiti talaga tao nga dagitoy iti paglaingan da nga aramiden na Bombo Janice. Okay. Ma'am, iti biyang met digitay digitoy nga ubing or digitoy nga menor de edad nga in part met kadigitay nagaramid iti detoy nga kinabayolente kasi iragping ko laangan ma'am kasi adda digiti rumrumwar nga adda digiti naka-impluwensya kadakwada ng runa kunada no vulnerable nga talaga DJ ubing ma'am kasano ka di nga minuka anati kung kuna tayo nga vulnerable DJ nga ubing alisto nga ma-impluwensyaan kasano ma'am dati kasday nga talaga ma'am Divine. Adda dagiti no ibaga tayo nga vulnerable Bombo Janice ket dagitoy ket dagitay bagatalatan nga naka-experience met aya iti bagatalatan nga pambubuli iti eskwela isu da dagitay biktima iti nalaos nga panagbuli iti eskwela ket maimatangan da dagitoy mabaling mapanunot da nga ay apeng nga kasjay mabalimot gayam nga aramiden detoy isu nga dakkel iti parte dagiti mangisursuro kastapay iti pamilya nga everyday nga ma-follow up dagiti ubing iti pasamak ti eskwela no anda ti napasamak ti eskwela dapat nga maamuan data kat no iti kastaket mapreventaran tayo ayan no kung madidyo ubing ket agpungpungtot ket ayat ko nga balsen ni kastoy ket binulbuli nak napagpabainan nak isu nga nagibibit ta ka nagmalmalam no dagitoy ket ibagbaga dagiti ubing tayo agyaman tayo tagbalinda nga open kada tayo isu nga napateg iti open communication iti naganak aya kalpasan iti mesa aldaw nga panagbasa dagiti ubing napateg nga into narayan tayo ida ha damagen tayo no nya ti pasamak ti everyday kasi babay ni ti daytoy mapagbagaan tayo dagiti nga ubing mailawlawag tayo dagiti pasamak iti level tayo nga naganak kas tama iti mga sursuro nga ma-explicar kadakwada iti proper way to handle the situation nga haan nga tuladen da dete kostoy nga pasamak iti mesa nga eskwela ti Tacloban isu nga napateg tay kunakon Bombo Janice iti open communication iti pamilya kastamet iti dagiti mangisursuro no dagiti oras nga gundaway nga makita da nga kasarsarita na dagiti estudyante da beyond di oras nga panagbasa napintas met nga makasarsarita da kasi tay kunada nga ruden no ma-develop iti napintas nga rapport iti may sa teacher ken iti may sa estudyante maibaga aya openly when makapag-relax yubi nga maibaga na mapukaw na ti buteng na maibaga na ti kahit nga ibaga ka dagiti mangisurusuro isu nga napateg unay ti komunikasyon na Bombo Janice ken talek aya digi ma-establishar nga talek dagiti ubing kadagiti mangisurusuro kastapay kadagiti support system da Bombo Janice. Do you think dakil pa nga impluwensya tata
dati social media, Ma'am Divine? When ada siguro met effect na ti social media ngem no iti mesa nga ubing ket fully supported aya dete napunpuno ti values isuna nga agtaod mo't lang iti pamilya ket mabalin nga uray adda di magiti makikita na sa social media bumbu janis ket ibaga talaengen nga napikpik sa lang iti defense na ti bagina bumbu janis. Okay, like no, napintas pa DJ kuana support system na from the family kas dai ma'am. Wen bumbu janis susto ka ti deta. Okay, ma'am. Okay, ma'am. Anyway, maraming maraming salamat. Ngayon, malaksid, ma'am Divine, dapat ikayat mo inayon, pamalaaga ng runa kadigiti agad adal, wano digiti menor de edad. Tapos mailiklik da kadigiti kakastoy nga yaman na nga pasama ken kastamot nga pan naka-involve iti anyaman nga klase iti krimen, ma'am Divine. Wen bumbu janis iti uneg ti pagadalan adu dagiti mabalin nga tumulong kadagiti estudyante aya nga mabalin nga agpasar iti bagatalatan dagiti crisis ti bagbagida wenno ti naimpanunutan nga aspeto aya adda dagiti guidance counselors bumbu janis nga papananda dagiti tattao nga sidadaan nga tumulong kadakwada wenno dagiti advisors data nga rod dagiti advisors ket maawagan nga isuda iti maikadua nga inada ya wenno amada iti uneg iti pagbasaan ket no maibagada dagitoy nga anek ekenda wenno sakit tinakenda iti maysa nga kaklase wenno naman nga pagproblemaan ket adda ti panakailawlawag adda iti masasao nga mariknana nga suporta wenno mangeg nga advice kagapo kadagitoy nga tattao so nga kumbaga ado iti tulong nga mabalin nga maalada yung nagtitiwagbasaan laengen. Ken dagito yung memestra nga sapay la kumata si dadaan dalatta nga dumngeg aya despite nga amo tayo iti kaado iti obraen da tataya bumbu janis ta nakabisbisi dagiti memestra tayo ado nga seminars da ket may kandalat ta kuma iti oras wenno uri manulang nga minuto dagiti ubing nga umasadag kadakwada kasi no once nga handa nga nakot DJ nga opportunity nga dagayan ti may isang ubing nga kayat na tag-open kadakwada ket napalampas da DJ wenno maibagada nga ito no damdama anak ko ket adapay lang obraek no kunada haanton nga agsubli DJ ubing kadakwada bomboy jeni so sapay la kumata maikan tayo iti oras despite kadagiti busy nga obra tay tinaldaw dagiti ubing nga umasideg dagiti ubing nga kayat dati agsao ken adda kayat da nga ibaga aket maikanda ko iti oras bombo jenis DJ laing bombo jenis